Comerciantenan tin cu bati alarma. Situacion cu tin den Columbusstraat, cu minister mes a splica caba, pa locual un desaroyo di trabou cu ta pega di un tubo di cu a kibra of tin daño riba dje. Na Palm Beach tin un retraso di 3 siman riba trabou. Comerciantenan ta preocupa cu tur e retraso aki di embeyecimento, di mehoracion di infrastructura ta causando perdida cuantioso na negoshi, na comercio. Nos por hasta combersa cu un doño di un tienda na final di Caya Grandi, cu el a cera dos negoshi, di cu a stop e tram di core te na su unda e tabata tin su negoshi. Na final, tur esaki ta transforma den kapitaalvernietiging, cu na final, naturalmente, como comercio, bo no kier inverti placa y despues perde, door cu gobierno ta corta un ader di trafico di cliente. Con minister ta mira desaroyo aki, mas na final tambe kisas promove pa mas economia informal? No, si, ta puntonan cu definitivamente tin nos atencion y nos preocupacion pa loke ta e comerciante na final di caya principal pa di fluho di tram. Riba esey, dentro di algun dia tambe tin un noticia. Ayera mi a papia cu minister Arends over e topico aki, lo bay bin bay bin un noticia over esaki, pero na momento aki mi ta warda e formalisacion keda cla. Pa loke ta trabou na Columbusstraat, en berdad nan a haya un delay, pasobra tin un di bakprofiel nan cu a kibra durante di ehecucion di trabou. Sa pidi ja, tiki pasenshi, nos sa cu no ta facil y nos ta comprende esey. Na mes momento, nos ta haciendo tur nos maximo input pa por logra pa e proyecto keda cla lihe. Nos a dividi den dos fase, pa asina no burden e area mucho. Y ja, nos intencion ta pa mehora full e area ey y ta nos aloca fondo, nos hinca tempo den esaki, dus nos ta ja, nos ta kere den comerciantenan, nos kier traha cu nan y justamente nos ta haci e parti di trabou aki pa drecha e area unda nan ta situa, pa haci nan area mas atractivo, pa trece mas local, mas turista, mas comercio pa nan y desaroya e centro di nos ciudad. Dus nos intencion ta completamente aligned cu nan y door cu nan a inverti caba, door cu nan tin e restaurant nan den area, door cu tin na mes un desaroyo, nos ta join nan, nos ta bin cu un proyecto di nos mes, un otro caminda, nos ta unda cu ya nan a inverti, nos ta inverti hunto cu nan. Y manera nos fondonan financiero ta sumamente limita y asina mes nos a logra aloca algun fondo pa por haci un proyecto pa cuminsa den e area ey. Y tin ora, e ta bay un tiki mas slow cu nos mes kier. Claro cu tin limited financial resources, no tin hopi hende pa traha y tur hende ta haciendo nan best pa nos por logra pa bay dilanti.